Tipatsidwa tumwayi sife madolo tikufera njia malemba ndziko mpano aluso halipo omwe angathe kuphunzitsa nkudzudzula. Akuluakulu, ndakuitana, ndakonda kuti mwafika ndithu mwantha imodzi. Kwambiri. Ineyo pandipeza nkhani ina yake imene ndithu sili bwino. Nkhani yachani? Ya. Ndikavuta cha anthu muzi muno mwafuna bakaza mbozi achila kuchani ne. Sana muchula aliyesedwa. Mwana kamhoipa muzi muno. Mukakhala woipa muipa pamkulu muno kunoko. Masiku ano kuli mahosteli amene ana sukulu akuti ana akugona, ndi ana tasukulu tuli makolejimu akugona timahosteli amenewo. Ndemulasi bambo bena amene atengerapo mwayi waona nawo nkumatenga makobidi awo makakatsana aja wathandiza nawo, koma akwa wali nawo nde anu akwe awa nawo sanyasa sakufuna kuti azibambo ngati amene wadzathandiza nawo. Iwonso ali nacho chithandizo chifukwa chakanampitisa mwanayo ku sukulu, chifukwa anali kuthekera kuti mwana wamtani amphunzitsa. Nje papapezeka Bambo amene iyeyo wakuzipereka basi. Ati wadzipereka, koma bambo poti nangasi mabwera kale. Bambo kana amene wazingomumangidwa basi. Mukufana kuti ndichibwezi kapena akubamba kuna zibwezi? Sindikudziwa fwa mwanayo. Ndiwapasa munthu ndawambala chifukwa. Tungapasa munthu inu mungapulumuse ndalama zanu kuti pasa ino pata chifukwa. Uyo ndi drama amene kusoya. Mwa anawo ndang'onoang'ono, ena amapita kukoleji ali 16 years, ena 17, ena 15. Ndemwone kuti bambo vana vake amene ayembekezera kulandira chidzukulu ndikumatenga ndalama kwakuthandiza mwana wa 15 years pamene mai wake sakudziwa china chilichonse kuti chikuchitika chiyani. Atazindikira, misozi ili m'maso, anabwera kumadzadandaula. Nde ine ndamva chisoni, chifukwa chake ndanena kuti ndikuitaneni abambo amene akuchita zimenezo. Mwa enawo, mwa amodzi mwa iwo ndi abambo ali apa, eya, ndi amene achita zimenezozo. Amayiwo ndithu adandaula kwambiri. Funa kuwapasa ana sukulu matenda, eh? Achita kuachula. Achita kuachula anginde amene uwo mmene alili. Anginde ndalama mukuzitenga kuti zepereka ana kuti akusamalira kusamalira no. Mmakubana nawo usiku ana amene ife ndakumana masasi kupyatira kale kuno sabiwa cha Olo mwanayo, olo masana umene kunena kwa inu kuti masanayo mwana angalozilika kupasa makobidi chanja ana anzaji aziti anganga azilinda. Sopano mwe watiuza ni gulu linkhali ndi imene iyo mukuziwa kunena kuti no tikabanena za mwana wa msungwana ndi chuma cha dziko lino, ndipo ana amene wowo akababwera ku sukulu kumene koko makolo awo akutana kutani. Inu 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 mundinyezemiritsa mani, tasiyani mukoko iti mana wanga akunyezemira kwambiri. Ndanyezimira ndamaliza. Ndiponso sana sambe mmanja afuna ndipase kolera iwo. Ine ndikupase mikolera mwalya ndinu, mwalya ndinuyo kuti mukadwale kolera kudya kwa ine ndiye mutenge kolera. Kundipasa kolera. Atungati awo. Anthu ngati awo akumatengera pena advantage. Mukati muonesese moyo umene ukuyendera kalekale, munthu ukamapita ku primary, ku secondary, ndikukafika ku university, zimatengera zaka. Ena ali ndi zaka 19, 20 akupita no ku form 1, form 2 mpaka Kale form lija 4. kale lija linali Kalera ifeyo, kalera. Ndi amapita ndi zaka zingati? Ngati standard 8 timakhala anthu okuti tili ndi zaka Ndevu kale, ndevu kale. Nemuone. 20 chakuti. Nepanopo muone zazikuchitika, anawa masukulu ena angoti ta atenga standard 8. Koma nanga si masiku ano mwana wa akangochoka kuteni basi akungoduka Ta standard 8. Akudukira. Huyo wapita. Akamapita ku college kuja ali ang'ono. Ali yang'ono. Teganiza, amapita ku college munthu ali zaka 15, akupita ku college ikamatsa pa 15, 19 wamaliza. Anaoneraga akumata akayamba ntchito olo kuti Akhale ndipo chikungamati maturity kukhwima kwa nzeru. Amapakapeza chimwana basi. Chimwana. Ndipo chati azibambo ngati awawa akumatenga advantage kuti anatezikasafiaso kuti omweko. Nditi bwana bwana chawocho. Kwa anacho kukhwima so nzeru kukanga kutani kukuchepa. Olo kuti mwapitise pa office. Epani kujamba kapeza ena akugwira ntchito muna mchipatala. Patient ali apo. Ali busy pa WhatsApp. Akatele patient jemone pang'ono kenako aziyankhula pa pe. Patient amene apeza panoyo ndi mlelemba komanso mlelembayo mamujambulaso chifukwa chokuti kukhwima nzeru kutali kukuchepa. So azibambo ngati awawa akutenga nkhalidwe wopusa kumasatira anazo. Ine ndifalona zoti azibambo ngati amene wanthu ofunika police case. Mbali zinaso mvuto ndi anawa. Anawa amati akamuona munthu zibambo okuti ayi uyotu uyo ali ndi makobiri. Ndipo anawa amamuchachatu munthu kuti uyoyo uyo ali ndi ndalama zake uyo pali makobiri apo. Ndiye anaja amakhala akumudusa munthuja mozidonanisa. Waitukula uku ndiye mkuziwa ana masiku ano mene akubadilira. Si ana apano, si ana ambuyo mutu. Ana apano wa amasererakiwa. Ndi amene akukula mizimbina zawo zingati zikuza ucheni. Amene ali osadziwa zikanga. Mwaona, saziwa zikanga. Ndiye akuzipaka pepe. Ndiye zibambo akaona. Kuzithunyira konseko to amazipaka kucholinga chokunazo kuti mamuna uchatani afewe. Ndiye zibambo opusawo ndiye amapita ndi kwa anaja. Ati awawa. Ngati amene wawa. Malo mmene ana awawa akupezeka. Amene akuona ngati ana akuyenda bwino. Amene akuona zokuti ana akuyenda bwino ni munthu wokuti samayenda usiku. Koma ukangoti wapanga mwana. Ngati inuyo amene mmendosi. Amene kake pamakudera munthu. Munthu kuchokera kumaliro. Mazi ukuona zinthu malaulo ana zovala zili mmenemo. Akuzidonanisa pamene paja. Kaberekawo ngati ngati sawu. Kabereka. Iya sabana mene mukura ino aje ndakona ni miso namiso mubanga ijealous mene mkiyapo. Kwa masabati ya kwende awa. Kuti ife ngati makolo tina udindo. Kwa bali mwana wanzako. Ndiwako yewe. Nkhani ya maphunziro, kuti maphunziro apite pasogolo. Ndi udindo wa Malawi na aliyense. Ndi udindo wa kholo lina lililonse. Ndi chifukwa chache mekati nthawi zina zache. Apolisi amata kuyenda m'mabala amene akapezana matani. Amalambira ngo athamangisamo. Cholinga chifundo amaza kuti ana amenewa. Sukulu ali ndi sogolo. Ndipo akanaona kuti chifukwa tu ana ena ndisakunamizeni. Ana ena watu zofuna zawo chithandizo ali nacho chokwanira. Kuchokera kwa makolo awo. Kuchokera kuyang'ana banja limene akuchokera banja labwino banja la makobiri. Koma mwana akuchoka amene mujamu chifukwa cha khalidwe lake. Ananyoni kunena kuti mwana amene akuchokera banja labwino ndi amene amapanga zinthu zolakwika kusiyana akuchokera banja. Iye uchama chine ndiphunzire mwina makolo anga aja ndisathandize. Koma uyu ali nawo makobiri kale akufunanso makobiri kale atizati. Azimayi. Kodi inuyo abambo inuyo. Azimayi Inuyo atakhala kuti mwana wanu akupangidwa zimenezo. Munga bwanji. Mungamve bwanji mtima mwanu. Ndingatira kuti andilandira udindo. Azimayi Ine zimandidabwisa kuti azibambo awawa amalimbana ndi tiyana tating'ono ting'ono. Ife tilipo. Ife tilipo tinosamunani. Dzisatsa sinada kuti vadzidzadzisatsa. Iya, Sabana inalipiwa ya nkhani inaimba ndi nkhani imene iyo. Koma ndifuna ndikuuze mbambo edi. Iya, Nena kuti ndadikirana. Adikira nkhani. zimene mukubanga. Zimene mukubanga mwana iya sani kuziwa mfuyi. Ndiye adikira. Kuzali muzi muna mambiri. Ata kumene. Kuziwa bambo. Ila siku lina yeye mzata mzata mafana. Kodi Kodi inuyo mene mwasalira Kodi muzi muno muli pa ilimu. Ndeba uri ndeba uri ndeba basi ndeba Kakambirane naye. Babo ina ndukana tipteka Ukulakwisa bati sikusowa pamene ukulakwisa. Sukulu. Iwe osaziphunzitsa wekha bwana. Paliwepo Akife mabanja chikwaso akulimbana ndi ana ang'ono Inu. Ambanja nje mukakwatiwe ndi amene zakupangani chani. Amene ndi banja Tichakwatirana naye amene kumusambisa amene kumusuka amene kujani. ndiye mukakapirana Nabatsaka nonse osatsuka bwanji matsata amene ndakuita nanine Ayi mokuti sinti yanga. Inu bwanji woti mukona chinthu simaphekira. Ngakhale ndimaona kuti nkhani moyo ngatenga chifukwa chokuti ana akunena kutetezedwa makamaka ana asikana unkhalidwe umene akuti ani ndi mchitidwe umene akuchita Ndetichita bwanji. ndimaona ngati kuti sinakhala mahostelo achuluka mdera linowo tipeze adindo tikumane nawo tikhale nawo basi pomapezeka panja pa hostelo pacha pali magalimoto pii azibambo ana aja limene muja mosangalala ndi tipempha azikuluakulu ali pahudu ndi anthu otero kuti tipangeno mwina njira imene kuti azibambo ngati amene wawo mchitidwe umene utali utheretu komanso tili mmene anenera awa ine ndamvesa. inenso ndamvesa Mmene kwambiri akunenera awawa ine ndamvesa kuti anawonso anawo sakufuna kutetezedwa sakufuna kutetezeka poti anawo amatha kumalumba mipanda anawo amatha kumatuluka okha nyumbamo kumakasatira ndani azibambo Komanso tu amasatira azibambo anawo dala achitetezo amene mukuti mukhale ndi udindo kuti muzayang'anira nawo mukhale osiwa chizungutu chifukwa ana amenewo kungoti waapitira opanda zimene atakakukhazire nacho Koma papa ine mafuna mafuna nawo. komanso wachitetezoyo apapa Chifukwa azibambowo akwawo tukuli alipo oyenera wathandiza. Mwang'ana bambo njani ali apawo. Alibe ali iye uchanso ngofuna chithandizo. kwambiri Koma akutenga ndalama ukapatsa mwana kuti chifukwa choti situdziwa kuti iye ali bwanji. Mwina mwake pamenepo ali mmatenda ambirimbiri. Alinawo kumene mene ukangopesa zakezo alinawo uja mene mesa mukwafuna. iya ine ndakuonera zokuti azibambowa ndati azibambowa sikuti ndikuwafuna koma Mesa mwati mukazi alipo ambiri Kodi ava adakakhala gulu limene lolo la sukulu kuti adakula kale. Sinali gulu lomaloma ngolandira abapitala. Ine sukuluyo naimaliza munamaliza Munamaliza. munalekeza Sunday jani Munamaliza jani. iniyo munalekeza mpaka ya pamene ndinalekezerapo ndipomwepo Pomwepo. naimaliza atanaimaliza amemaliza ndipachipo ndipopo naimaliza pamnaimaliza Eh. kulipo ambiri Nimesha kulipo ambiri mene akunenera achiziwa kwezitasankha iniyo kunena kuti niyo mukalangize Mesa mutsikanena kuti ayichita ndimutsindigavi ana kuti ndalamalandirani mutsindigaira pang'ono. Sindinuwe. koma akakali kholo lonse linabweralo tikumane nalo Ine amenewo ndikhola amabaya tumisonzili m'maso pano patipwereketsa. kupita kwa kholo koma kupita kwa kholo kupita kwa kholo kupita kwa kholo ndikwakukulu kwambiri khalidwe kuchidwa ndi anawo komanso nkhalidwe imene uchidwa ndi azibambowo suli wabwinoyo kunati tipeze njira yakuti nkhalidwe imene utani Ineyo ndi ava ava osati ava. Mwina tikapesana ndathangakuyanganira kunoko kuti mwina tithandizane tikalandizana kwava ava aya ayi kayankulaneni ndi anawo mukakumane nazo kumene pitani pitani chisukulu machidziva wana zochita amene mbati asanza Akwamenye. akome ndathamangani Ndathamangani. ndathamangani akwamenye sokasokazi ndithu ndithu koma mbwere mawa lero lyayi ndili busy zikoma zikoma eh zikoma okay chabwino tiyankhulana eh fikani zikoma eh khalani malo dalini zikoma ndithu Kaya muli bwanji inetu ndili bwino kaya muli bwa ah tili bwino zikomo kwambiri kaya limene mwachoka ayi kuno tili bwino zikomo kwambiri eh sindidziwa kuno kuti muli bwanji ah kuno kuli bwino kwambiri chabwino mwangotiyendera ayi musandiope inobwera kuseku ndimabwerera alamamangana nditafufuza fufuza kwa anthu anandiuza kuti ali kunoko ehe Ndine alamu awo. Alamu awo? Ndiye mwabwerera amanganya. Inuyo kubwera kuzangu haona kapena pali ma issues ena amene mwabwerera. Palibe ma program ena komano momwe ndanenamo kuti ndi alamu anga. Ndiye asuwa kwa kanthawi kumene amakhala. Ndiye ndikufufuza fufuza kwa anthu ndi momwe andozatakwezeka ndiyoyo. Nzona. Ndiye ndinabwera kuti ndikumane nawo. Chomwe chondidabwisatu uje nkhayi. Mamuna wa chimwene wanu kapena sister wanga. Ang'ono anu ndiye muzayang'ana. Akazawo ali kuti? Akazawo alipo, sister wawo ndineyo akazawo. Ndiye bwanji simunabwere nawo kapena bwera ndi apolisi. Ndinokha basi ungonyamuka all the way kumene mwachokako kuzayang'ana amanganya. Ndatitu ndi alamu anga. Alamu anu zibe ntchito koma munthu. Sister wanga amuna ake. Ndikuyenera kubwera kwayang'ana-yang'ana ponthandizira sister wanga pali vuto. Pali vuto. Inu mwachoka kumene mwachokako nokha nokha. Olo amuna anu osalenga bwanji. So maganizo kuti mwina ndibwere ndi apolisi. Apolisi kapena achemwali anuwo kapena amuna anu ayinuyo. So napolisiwo ndauze kuti ndikanene kuti chani kupolisi. Mwina mundiuza nzeruzo ndinoyo. Ndilibe kukuuzani nzeru ineyo koma zikundidabwisa kaya. Alamu anu basi nokha nokha. Kodi inuyo mmesa muli ndi mamuna? Mukumva kwanga ndamva ngati kuti muli ndi amuna anu. Ndinawo. Tsono amanganyawa kukhala kunoko ngati ndani mwina ndifunse choncho koyamba. Chifukwa ndikudabwa kuyankha kwanu komwe mukuyankha kumwina mukutheka sitisiyana bwino. So choyambirira ndidziwe kuti mukwasunga ngati ndani. Chifukwa inuyo muli ndi mamuna. Chabwino. Inuyo mwabwera zatenga ngati ndani. Alamu anga. Alamu anu nokha, amuna anu ali kuti? Mene mwachoka uko mudzalenga alamu anu. Amuna anu alipo. Musadabwe. Ine ndi garden boy wanga koma inuyo amuna anu ali kuti kapena achemwali anuwo alipo. Ngati ali garden boy wanu, ine sindikunena kuti ndikuzasitsa ntchito. Koma ndidziwe kuti alamu anga akusungidwa apa. Ndili ndi ufulu munthu okhala mulamu wanga kuti ine ndidziwe kuti alamu anga akusungidwa malo ako. Kodi atakudwalirani mupita nawo kuti kapena atakuferani mwadzidzidzi mupita nawo kuti? Kufa sangafe. Kufa sizingatheki. Komano ine chimene chikundidabwisa nokha nokha kuzantenga manganya. Munthu oti akundigwirira bwino ntchito pakhomo pano ndipo ndikukhala naye bwino. Futi akuvutika kuti sakudya, chicho sakudya. China chicho sipakhomana akutani akudya. Ndingomuyimbira foni. Ndisanayimbeso foni apapa. Ndipase umboni kuti manganya ndi mwana asanatulukire. Chifukwa masiku ano anthu okuba amabwera ngati azimayi ngati. Umboni ndikufuna umboni kuti ine ndikhale ndi chikhulupiriro kuti manganya ndikamamuyitana pa foni pa kamamuyimbira foni. Ndipase umboni weniweni kuti manganyayo ndi mwana. So iza kuti momwe ndikuonekera ndikuoneka ngati ndikhoza kukhala wakuba. Mene amasambira azimayi okuba. Kusamba makeup. Inuyo pamene po chomwe simungakhale okuba ndi chani. Palibe chifukwa chomwe ndikuchionatu kuti simungakhale okuba. Ndiye ndikhale ndithu ndi identity yosonyeza kuti manganya ndi mulamu wanga. Ndi zimene mukufuna kundiuza. Ndikufuna mundipase umboni weniweni tisanamuimbire foni iye. Chifukwa azimayi mukuba kopi. Pakhomo pano mukuona iyi ndi property yanga. Mseyi imene mukuonera panyumba panga pano. Mina akutumani kuti mukaone kuti kodi kuli chani ndi chani ndizalowere pano kuti tikatenge chakuti. Ndili ndi mantha. Mina mwagwirizana ndi anthu ife sitikuziwa. Ndipaseni cheni cheni chomwe chingandigwire mtima kuti manganya ndizoti ndi mwana mwanga. Fa munthu uja pakhomo ndimakhala naye bwinobwino. Inetu ndisokonezera munthu. Ndikufuna ndikuchenjezeni. Usazione ngati iwe wochenjera. Andimvetsetsa? Ndikumvani. Ineyo umboni ndilibe koma ndikufuna ndikuchenjezani. Kuti manganya ndi mulamu wanga. Ndipo ndimamudziwa. Musafune umboni koma inenso ndikuchenjezeni. Ndi chimene mafunira manganya. Ndi mulamu wanga ndipo ndimamudziwa makhalidwe ake. Manganya. Inuyo mufuna kukhala ngati ochenjera lero koma tsiku lina mukhala oposa. Musakhala ochenjera ndineyo. Dikirani ndimuyimbire manganya. Hello. Amanganya ali kwa. Akuti tukuyichala mbeni kwako. Akuti akusaka nloli. Nigambe kuika kaje. Leche kaje leyo kuiche kaje akuno. Kasi mumayankhula Chichewa tizimva tonse. Ndiye nkhachichewa bwanji ne munthu ndi yawo. Iye chiyawo twamamva. Ichi mukuyankhula chisi Chichewa kodi? Ndikuyankhula Apapa mukuyankhula Chichewa. Ndimanganya ndikuyankhula naye ndikuyankhula ngati ndine. Manganyayo. Ayicheje. Ayicheje. Atimbechereje Chichewa. Inuyo First Capital Bank simwiziwa. Sitinagwirizane nanu somuuchita kudabwa apapa. Sitinagwirizane. Mwandizunguza mutu ndi nkhani zanu zimene mmakamba apapa. Sitinagwirizana. Kumayenda ndi dziko. Tiyeni ndikutenge. Mukasegule akaunti yanu ku First Capital Bank. Bank yeni yeni. Yoziwa kulandira bwino makasitomala. Yoziwa kulandira bwino tinene kuti kusunga bwino ndalama. Not just today, but for years to come. And our beliefs are what make us who we are. Our beliefs make us First Capital Bank. Tikuferanji malemba nziko mpano aluso halipo. Omwe angathe kuphunzitsa nkudzudzula zinthu zovuta. Ndiye titani pamenepa. Chifukwa tubambo tisanameya. Onse amene timakhulupirira kuti tikashota timakatengako makobiri. Aliyesa kwangu titulukatu. Pali vuto. Eti? Pali vuto lalikulu. Eti? Chifukwa inu ndi. Timakondwera tikamabwereka zathu. Msatero. Kubwereka ndalama alipata kutubwereka. Kuma kubweza inu ndine timatikanga akachali. Sopano mukuziwa ndipo komanso pano tikatenga ndalama kuti toti tipezeso ndalama tabwezi anthu zimene zikufuna paja mukuziwa kunyumbako mafriji tu atenga maskrini atenga munthu pano tasala ndi chani kulibe chichonse chakupitiratu. Twe nangasi kumakakupelekera mtima kuti iwe mafuna zabwino munthu wakupera mtima wakubwereka iweyo pano muti sonauka nthokoze kuti paja munachosa paja zikomo katundu wanu ndi uyu inu ndine tikulephera tino chifukwa chani. Chifukwa tinene zoona ngongole ndeza tipanikiza. Ndifo chake anthu akutithawa. Tatifa ndalama aliya. Mbiri zanu tinazimva kale. Chifukwa baba kunena zona mphaka tapita saka kumane makobe. Si papa kana ma percentage ma percentage. Pombo pombo kama mwamba kama pale kuti mana zona kobiri. Akuza kuti batika kutenga picture wanu. Sifani kuziwa. Kodi itu. Mwandikumbuza. Mwandikumbuza wiki ata. Mmaziwa munthu kulumpha mpanda mpanda uli wache. Akuzalanda nyumba. Ndimo kuziwa. Amene sio ndoli mtima. Iya ikatapita sapa. Iya si chama katu. Iya si chama kapala kuti kunyaka. Sio mukuziwa. Titani katika mwaona. Tieni kwa bwizira. Eti. Papa jadwali ndi drama za. Ndimo polisi kwa drama. Aliyeka. Drama masoji makanda aliyeka. Iga. Baba. 10,000 kujeka. Ala tieni konko. Konko. Tieni. Mbona ndani sunga tumene. Mano akata chonde osama swapala kulwa datelo. Pachaka pamudza bala umasiya pazo sati mulomo. Tikapatsidwa tumwa isife madolo. Tikufera njia malemba nziko mpano aluso hali.